Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente tempu aki ku nos ta bai trata un tema speshal. Pakiko mi ta bisa speshal? Pasobra e ta un tema ku e ta un parti den nos eksistensia ku a lo ménos e hóbennan no ta duna muchu atenshon na dje. Pero e siguransa ku mi por duna bo ku lo bo yega na dje si. Anto p'esei ta e evento aki ku ta bai wòrdu organisá ta bai ta sumamente importante. Si bo ta di e persona ku ta 60 plus, anto e ora bo ta den welcome den nos club. Bo ta welcome den nos club, anto nos ta bai skucha hopi informashon valioso ku si nos entregá nos mes na loke e plataforma aki por brinda nos, anto sigur e bo bida por haña kisas un nifikado nobo. Pasobra e tendensia ora ku nos ta kuminsá bira grandi ta ku nos ta kuminsá apartá poko poko. Pa kuminsá nos no ke hasi e kosnan ku nos ta tin kustumber pa hasi, òf bo ta kansá, òf bo por tin un kebranto di salud. Pero esei sigur ta hiba nos na un lugá unda ku nos ta bai ta nos so. Unda bo ta bai ta bo so, apesar ku bo no ta eksteriorisá esei, pero den bo profundidat di bo ser, bo sa ku soledat tin biaha ta tuma parti di nos eksistensia. Anto, Golden Age Expo, esaki ta e ticket, ta solamente 10 florin, na final nos ta bai papia mas di dje. Pero pakiko ta asina importante? Pasobra e ta bai atendé direktamente e mihó momento di bo bida, ku ta awor. Nos tin e tendensia pa pensa ku ora nos ta tin 18 tabata e mihó momento. Realmente kada momento ku bo biba ta esun mihó di bo bida. Anto bib'é ku e pensamentu ei i ku e pensamentu ei nos ta bai kuminsá nos programa i nos ta bai mesora ku PR di Vibration ku ta Maria Silva Hart i ku ta bai splika nos un tiki i ku ta tambe e motor organisatorio tras di e evento aki. Maria, danki pa aseptá e invitashon i eduká nos. Kiko bo tin pa nos? Danki pa e invitashon, Rafael. Awel, awe nos ke papia tokante e Golden Age Expo. E ta un expo pa e pueblo di Aruba en general. Manera Rafael ta bisa, ta un edat ku tur di nos ta bai yega. Ke men bo mi ta kere bo nunka ta muchu yong pa asistí òf bai ku bo mayornan, bai ku un tanta, un family friend, haya mas informashon. Nos kier a uni e plataformanan i diferente komersiante, diferente gremiosnan i diferente hasta parti den finance, parti médiko ku ta asistí, ta duna support na nos adulto mayor, pone nan den un lugá hunto pa nan hendenan por hasi nan networking, wak nan amigonan ku por ta nan wak den un tempo, pero tambe sa di ki aktividatnan tin einan pa nan hasi, unda nan ta, kon nan ta take place, kiko nos tin pa ofresé den salud, kiko nos ta ofresé den e aspekto finansiero, kiko e diferente plataformanan por signifiká pa un adulto mayor, anto kon nan por kontribuí na active aging, ke men nan envehecimiento pero den un manera proactivo, un manera ku nan por saka ful e probecho di nan bida. Tremendo Maria. Nos tin tambe Jeffrey Matos y mi a conversa cu Jeffrey un par di bia na telefon, principalmente pa e organisacion cu e ta representa y Jeffrey ta yudando di parti di ministerio pa cu e evento aki. Jeffrey, duna nos un tiki introduccion di bo persona. Bon, danki, masha danki pa e oportunidat. En bèrdat mi tin basta aña kaba trahando den e sektor di nos adulto mayor, prinsipalmente pa ku e parti di active aging na Club Kibrahacha. I e ultimo añanan mi ta asistí minister di adulto mayor ku e maneho i ku e nan ta den otro, mi ta bisa semper den otro banda di kaminda, kaminda ku bo tin ku traha maneho i kaminda ku bo tin e maneho mester por sirbi. un grupo hopi grandi ku ta entre otro active aging pero tambe e otro retonan ku nos tin ta ku e kuido di nos grandinan na Aruba. Mi ta kere esei ta un un reto basta grandi pero sigur ku hopi oportunidatnan i mi ta kere p'esei tambe vanuit ministerio mi ta kere ora ku Maria a presenta e proyekto i minister minister a haya esaki hopi importante pa nos por sigui enfoká riba e parti di informashon, trese informashon huntu, eduká mi ta kere e komunidat di nos adulto mayor na Aruba ariba topikonan ku ta na nan interes. Bo sa Jeffrey despues di status aparte ta prome biaha nos ta tende ku un departamento of un ministerio ta tuma e parti di adulto mayor. Dikon a yega na e na e punto aki? Kiko tabata pasa den pasado ku kisas a mira e nesesidat pa por a krea esaki? Mi ta kere, si, en bèrdat e ta bon señalamentu di esei. Mi ta kere pa hopi aña, pero e e ta mundialmente tambe ku e sifra di kresementu di hende ta biba mas largu i e ta trese sierto retonan kuné. Na Aruba aktualmente nos tin 23% di nos komunidat ta riba 60 aña i pa 2030 nos ta kere ku esaki e grupo ku lo krese bai te na 28%, ke men di esei ta un preokupashon hopi grandi pasobra ku un grupo hopi biaha bo ta baha ku penshun anto ya bo ekonomikamente bo no ta kontribuí mas na e komunidat, ke men ora un grupo asina grandi ta forma parti di bo komunidat, eindelijk bo mester dirigí bo maneho tambe ariba e grupo aki ku mester di atenshon. Anto mi ta kere esei a kondusí tambe i outomátikamente bo ta mira retonan riba diferente areanan di penshun, di salud, dus di entrada di nan ke men di bo mester pone atenshon riba nan. Parti bibienda, dus kuido, dus esei ta retonan ku a wòrdu señalá No pa djawo, pa hopi aña kaba, i ora ei a mira un nesesidat pa bo bai organis'é un manera mas efisiente i bo ta forma un direksie e ora, un departamento ku ta dediká 100% na e topikonan aki ku ta regardá e interes di nos adulto mayor na Aruba. Dus si nos bai, por ehèmpel, Jeffrey, 30 aña pasá, e atenshon dirigí na e grupo di edat aki ta hopi mas aktivo anto. Bon, tin diferente faktor, no, Rafael. Mi ta kere si bo mira bo, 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 bo. Tumando na kuenta ku antes famia tabata, tabata tuma e enkargo. Korektamente. Konstelashon di bo komunidat a kambia. Dus mi ta kere famianan a bira mas chikito. Dus antes bo ta tin hopi mas kuido informal, bisiña, famianan ta yuda otro. Pero awor bo ta mira e konstelashon di famia a bira mas chikito. Ke men di hopi bia bo tin famia ku un òf dos yu, yu ta biba afó òf bo sa ke men aspektonan ei tambe a bin erbei. Pero sin kita afó Rafael ku na Rafael a menshoná na aña 85, 86 kaminda ku Aruba a krese ekonomikamente grandi i nos a importá hopi labor di otro paisnan latinoamerikano mas tantu i e personanan ei ku e tempu ei a bin awe ta adulto mayor. Un di e retonan ku esei a trese kuné ta ku hopi di nan òf Mayoria di nan no ta haya un AOV pensioen completo. Ke men e nan caba bo tin un deficit grandi. Ke men di e ultimo lunanan, añanan di den cu nos ta fiha e maneho y cu ta dirigi pa yega na solucionnan, pasobra nos ta bisa cu nos eigenlijk ta sinku pa sai djis dos. Pasobra tin hopi retonan grandi, vooral den e parti cuido, pero e ora bo ta ripara tambe cu tin un deficit grandi. E deficit ta grandi riba e parti di di cuido, riba e parti di entrada, vivienda, ke men diferente retonan, educacion, manpower, con bo ta bay maneha e retonan aki. Anto mi ta kere ta p'esey ta e motibo tambe cu Minister Arends a dicidi pa bisa laga mi bay coy e maneho aki y mi cuminsa inicia cu un departamento riba su mes cu ta bay pone atencion 100% riba e adultonan mayor. Ke men Komo poblashon nos a krese den direkshon di un problema ku nos a bin dal den dje. Korektamente. Praktikamente. Sí. Esunnan ku tabata traha i i no tabata òf no tabata konsiente ku nan nan edat mayor ta biniendo sin ku ta kla p'e. Sí. I ta no hopi tempu pasá gobièrnu a introdusí na aña 2011 e penshun general. Sí. Anto e nana ya caba ta mira bo tin un gap grandi di un grupo di 86 pa bo, ke men bo no ta cubri esei. Ke men, pero e hende ei, e personanan ei, ciudadanonan ei, cu, cu ta parti di nos comunidad, di nos, di, di Aruba, ta keda biba akinan. Dus nos mester, nos tin e responsabilidat pa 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 kuida nan i tambe pa duna nan un kalidat di bida ku nan tin derecho riba dje. Maria, kon bo ke yena den, apesar ku mi sa ku bo ta e motor organisatorio di e evento aki, kon bo por kontribuí tambe den e tema aki? You know, e ta interesante pasobra bo ta tende Jeffrey papia i bo di biaha bo ta hasi e connect ku e ta obviamente e ta tuma tur e komunidat, e ta it takes the village pa nos por bai en kaminda unda nos mester bai. Anto tur hende por play su su factor den den yuda of contribui den e sector di adulto mayor. Bo tin comerciantenan cu socialmente responsabel, nan por haci programa cu ta dirigi na adulto mayor, cu ta benefit nan di un manera y e ta show cu nan tambe ta nan ta worry pa e personanan cu ta nan cliente pa hopi aña, cu awoki nan ta den otro situacion y nan ta tuma esey den consideracion. Pero tambe bo tin e parti just manera un ser humano di bo comunidad. Ke men e problema di di isolation, e problema di loneliness, con just gewoon keda pendiente di bo besiña next door. Bo sa tin e normanan di educacion mas sensibel cu nan. Si bo ta wanan den un supermarket, si bo ta wak nan dilanti di bo un rey, just gewoon e condicionnan social cu bo por ofrece ta Duna nan bo asiento, duna nan e preferencia. Anto mi ta spera cu esey ta inspira. Mi ta spera cu otro comerciantenan cu por ta, ta bisa, ah, por ta esaki no ta mi cliente mas valuable, pasobra e no ta cuminsando cordamente cu por ta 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 un cliente cu bo tin pa hopi aña, cu tambe ta treciendo un generacion tras di dje. Ke men, si bo no ta involucra por ta den un programa dirigi na nan, por ta awe e ta momento pa cuminsa. Bisa kiko kon ami por aportá manera un komersiante òf bo ta un gremio di un parti sosial. Kon mi por traha un parti chikito ku ku ta dirigí na nan, ku ta inkluí nan. Anto mi ta kere e no ta tuma frenada pa niun hende di ekskluí, ta on the contrary, mas hende nos ta inkluí mihó e ta siña nos kon nos ta komo un komunidat. Anto Un kos manera Golden Expo, mi ta spera ku ta bai inspirá hende bisa, wou, ami no tin un programa di pronto pa adulto mayornan, but I can do it. Por ta ami no ta hasi un parking space pa 60 pluser, pero why not? Ke men awoki ta e momento tin kos hopinan ku no ta toma hopi esfuerso, ni finansiero, i nan ta un kontribushon, i nan ta un danki pa e personanan ku ta parti di nos komunidat, ku a entregá nan bida pa lanta nos comunidad. Berdad, hopi bon punto. Un di nos criticanan, por cierto, Maria, saliendo for di e tema, ma sinembargo ta mishi cune, nos aeropuerto, por ehempel, no tin un lane di 60 plus. Nan tin un lane pa hende den wheelchair. Anto, si bo no tin wheelchair, bo ta bai conta mes cu esun cu tin diesinco aña. Anto mi por a tuma nota na airport con e rey ta yega no solamente den tur e area di migracion subi trap y bay te pabou unda e avionnan ta para. Y mi por a tuma nota con e hopi hendenan mayor, adultonan mayor cu wandelstok, bo no ta den wheelchair, pero e no ta qualify bo pa bo haña un speed lane. Y mi ta tuma ehempel, por ehempel, di aeropuerto di Bogota cu ta un desaster. Por cierto, colapsá, ma sinembargo nan tin un lane pa 60 pluser y pa hendenan incapacitá. Y e ta traha tremendo. Bo sa, a nan, e pais a wak, e pais a wak, e nacion a wak un necesidad pa por a pone di un hub asina grandi manera El Dorado na Bogotá. Pero abo ta pone, abo ta duna e otro angulo, Maria, unda companianan Por pone dos parking spot pa 60 pluser. Y mi ta cuminsa wak e. Mi ta cuminsa wak e. Ami tambe. Pero ainda bo tin esnan cu ta pa hende incapacita. Pero 60 pluser ainda esey falta pa crece mas ainda. Corecto. Bo ke agrega algo? No, mi ta kere Maria y Rafael tambe a toca e tema. E ta, nos ta papia di solidarismo. Sí. E solidarismo antes, dus e sistema social ta basá riba solidarismo. Sí. I mas a mas bo ta mira e kiebro entre. Nos a pèrdè esei, Nos a Jeffrey. pèrdè. Nos a pèrdè, anto mi ta kere si nos no bin bèk pa purba di konekt'é di un òf otro forma, mi ta kere nos ta keda ku e reto ta keda un reto difísil pa solushoná. Ke men e ta konta pa bo yega na solushon bo mester kontribushon di tur persona. Dus manera Maria ta bisa un parking space ta kosnan simpel chikitu manera Rafael ta bisa un liña dus kaminda ku e 60 plus por haya un un ayudo mas lihé na banko òf na airport na unda ku ta mi ta kere eseinan ta konan hopi esensial chikitu pero kada kontribushon lo yuda na drecha un kalidat di bida di nos adulto mayornan. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso, un tema hopi interesante. Ta trata pues e etapa di e bida ku nos tur ta bai yega na dje. I awor aki en bèrdat mi tin di bisa ku ku gran rèspèt nos ta mira inisiativa di Minister Arends pa por a tuma den su mannan un área ku tabata tin mester di atenshon kisas i hopi hopi mas promé. Pero mihó lat ku nunka. Nos ta sigui trata e tema aki ariba otro áreanan spesífiko i mi ta sigur ohalá nos por ta tin un liña pa por a skucha bo di ki forma bo ke kontribuí tambe ku un komentario. Nos ta trata esei mas ora nos ta bèk no bai leu. Nos ta sigui pues ku e tema interesante aki. Nos ta hari un tiki den pousa i mas ora nos ta spera bo hari ku nos tambe. Pero Jeffrey djis pa papia un tiki di Club Kibrahacha. Kuantu aña Club Kibrahacha a wordo organisa y pasa nos un tiki lihe ariba loke tabata su inicio, henter e proceso y unda Club Kibrahacha ta para awor. Bon, Club Kibrahacha ta bay cumpli 39 aña awor na september. E ta un iniciativa di di Rotary encabesa e tempo pa Eric Darnold. Anto un grupo di persona a bin cu e iniciativa pa bin cu un centro di actividad pa adulto mayor. Y e ta exactamente den aña 85, 86, tempo cu Lago a cera. Anto e scolnan a cera na Aruba. Anto señor Darnold tabata tin e ambicion ey. Y el a mira e scol bashi. Anto e tempo ey el a bisa, el a bay cerca gobiernonan di e tempo ey. I bisa nan ku e tin un proyekto, anto asina a inisio di Kibrahacha a kuminsá na aña 85, 86. Pues e ora bo ta haya ku un inisiativa di un service club, Rotary, ku a join huntu ku gobièrnu i e tempu ei nan a traha un statut kaminda ku den e E organisashon mester tin representantenan di Rotary ku ta komersiantenan i kaminda bo mira e konekshon entre dus un proyekto privá kombiná ku gobièrnu i dje nan ta ta tin un stabilidat enorme i konfiansa. Anto asina e organisashon struktura finansiero kon bo ta finansi'é i añanan el a krese tambe kaminda ku bo tin un e kontribushon di Rotary, gobièrnu, tambe e ta hasi su mesun fundraising i e kontribushon chikitu di e klientenan. Anto ya, a bin den dje den su servisio transporte ku ta hopi importante pa nos grandinan pa bo inkluí nan, bo mester laga nan stimulá nan independiensia i partisipashon. Anto esei ta ta un di e komienso i te djawe riba e base ei nos ta funshoná pero sigur hopi importante ku boluntario. Dus boluntarismo ta hopi importante den e base di e organisashon pa bo por mantené bo bo organisashon draai i tambe konektá. I mayoria di nos boluntarionan ta hendenan tambe ku ta 60 plus, ke men enanan bo ta haya un konekshon tambe ku otro. Ke men di hendenan di edat mas altu ta mengua ku otro e generashon mas yòn di 60 plus, ke men esei ta e bases ku a wòrdu pone. Dus esei ta e trayektoria i mi ta kere durante añanan Awo mas i mas bo ta mira ku e grupo a krese i e organisashon tambe a krese i pero poko poko bo ta mira e kambio den e nesesidat di e generashon. So mi ta kere na aña 86 ora e prome klientenan a bin nan tabata bin ku nan shimi largo, ku nan belo, ku nan kosnan, e ta tipo e tempu ei. Pero awendia nan ta bin ku nan jeans, ku nan kèts, pasobra nan ke hasi movishon, nan ke hasi programa i mi ta kere e parti uniko di e organisashon ta ku bo por eskohe Kiko bo ta hasi? Bo ke un dominó, bo ke hasi bingo, bo ke hasi obra di man, bo ke hasi moveshon. Kimendi e programa ta hopi variá. Anto, pero kombinashon ku esei ta e konsepto eigentlik di e organisashon. Maria, nos ta wak ku den bo organisashon bo ta tresiendo un kantidat di komersiantenan huntu pa por krea e plataforma pa loke ta e Golden Age Expo. Esaki Ta bai esaki ta e prome biaha ku ta organisá Golden Age Expo i kua ta e planifikashon di e motor tras di Maria Silva pa futuro. E ta bai sigui, e ta bai bira un stichting pa informá nos. Ariba algo, e ta algo ku ta nasiendo awor. Sí, absolutely. Pero esei ta nos anhelo. Nos ke pa e keda pa e komunidat. Pasobra ora bo tin un lugá ku tur e komunidat semper por bai, un manera nos ta bisa un platform unda bo por haya un fuente di informashon konstantemente, bo por haya tips, bo por haya idea, bo por wak no solamente kiko Golden Expo ta hasiendo, pero Golden Expo ta Tambe yudando share ki otro inisiativanan ta pasando rond di e isla. Pasobra lo tin tin nan, pero tin biaha nan mes no sa di dje. Tin biaha ku un komersiante si ta krea un programa, pero tampoko no sa di dje. E ta tricky pasobra nos sa ku hopi adulto mayor no ta handle media manera e grupo nobo ta handle media. Ami mes ora ama kuminsá kon ku advertisement ta totalmente otro mundo manera e ta awe en dia. Pero kon bo ta integrá e adulto mayor pa e kuminsá haya tambe e exposure di kiko ta pasando, anto haya informashon den su man. Ke men, bo por tin e programa òf bo por tin e aktividat, pero si nan no sa di dje, e no ta mucho useful. Anto mi ta kere ku esei tabata e anhelo. Kon nos ta hasi ku grupo manera gruponan chikito, komo nos ta uni nan, pone nan den un lugá ku e ta aksesibel pa nan sa di dje. I ku nan tin algu na e idea tambe nos ta kreando un application ku ta in the works, esei ta tuma un tiki mas di tempu. Pero e idea ta ku awor ki nan ta konfrontá ku e dilema di si bo ta gusta òf nò, bo mester kuminsá siña un tiki mas di technology. Bo ta bai awor ki na airports tin lugánan ku bo ta gewoon por check in ku un telefon. Ke men si bo no ta up to date, bo no tin, bo mester pidi un hende ban di bo yuda bo. So, I'll give you an example, Sater lo ta einan, i nan ta bai papia di teknologia online. I nan no ta purbando pone niun hende bira un tech whiz, pero si pa hasi nan bida mas fácil. Kon bo ta hasi un online banking? Anto tambe sinti sigur di esei. Pasobra por ta hopi di nos adulto mayor no ta sinti nan ke algo tangible den nan man. Specialmente ora tin cuber cu nan placa. Pero si bo ta show nan bo cara, bo ta show nan wak mi mi organisacion, mi corporacion, mi compañia tin seguridad pa bo. Mi ta bay protege bo. Mi ta bay make sure cu niun hende por cuminsa saca placa fe loco fe bo pasobra bo bay online. Mi tin programanan, asina nan ta traha. Anto tin e pasenshi tambe. Tin e pasenshi di bisa nan e ta ok ku bo no ta komprendé un token e promé, di dos òf di tres biaha, pero you'll get there, you'll get there. Anto kon e ta bai yuda bo? Bo no mester wòri di gana ku kèsh den bo man. Kon e ta bai yuda bo? Bo no ta gana ku shen florin lòs anto haya monedanan lòs, bo ta bai gasta eksaktamente e kantidat. I e mes manera ku nan a transcend ku nan karchinan di ATM's, Nan ta bai slowly transcend den otro mundo. Pero nos mester duna nan e herramientanan pa nan yega einan. Sí. E mi ta kere, loke bo ta bisa ta hopi importante, Maria, pasobra ora ku nos ta wak un pais, por ehèmpel, manera Merka, un pais grandi, bo ta mira ku scamming, ora bo a bisa den fraude ku ta wòrdu hasí ku plaka di hende, E target principal ta hende den e golden age. Absolutely. Di edad grandi. Anto, awor aki kisas tin algun cu nos ta bisa, si e ta asina peligroso, paki mi ta bay hacié? Mi ta kere mas bien e ta bira un forma pa abo comprende ta con e ta hinca den otro. Ya, absolutamente. Bo ta educa bo mes con, apesar cu bo por lubida e otro mañan, pero cu bo sa con e ta hinca den otro pa bo cuminsa busca e educacion ey. Manera bo ta bisa mi ta wak e hopi biaha e hende grandi ku tin un karchi pero tin un nieto ta bai kuné òf un sobrino ta bai kuné bai sak'é na na ATM. Ami nan mes no por hasi ainda. Korekto. I tin biaha nan ta kore peliger hasta ku famia. Esei tambe, esei tambe bo mester wak tin kantidat. Mi ta kere Jeffrey bo tin yen historia ku bo por konta nos riba esei. Pero biniendo bèk na e punto Maria ta tremendo kon ta ta organisá esaki pero Unda e lugar ta bai ta? Unda ta bai organisa E ta bai take place na Alhambra Ballroom. Ke men tin free parking, ta basta easy, tin un elevator pa subi, tambe tin un trapi chikito pa subi. Nos a disidi aña one, pasobra nos ke wak esaki grow pa hopi aña, ku nos lo hasi algo un tiki mas chikito pasobra nos ke espasionan pa nan por bai Ku kalma, na kada booth tuma nan tempo. I i p'esei tambe nos kier e personal attention i Bo ta bai wak e komersiantenan ku nan a hasi esei parti di nan meta, ku parti di nan benefisionan ku traha ku nan, ta e servisio einan ku nan ta bai sinta ku bo, duna bo nan kara, splika bo. Ami mes tambe ta haya frustrashon, tin biaha bo ta yama diferente corporations anto bo ta papia ku un machine pa oranan. Anto bo ta bo ta sinti ku bo ta den un loop. Imagina bo por ta pa un adulto mayor kon frustrating esei por ta. Ke men, awoki bo ta wak e karanan ditras e telefon. Bo ta wak e personanan bisando bo esaki ta mi nomber, kon mi por yuda bo? Of esaki ta e package, kiko manera ta gusta wak den televishon? Esaki mi por bisa bo ku ta algu ku ta actually no just un upsell, pero algu ku di bèrdat nan mester di dje i ta bai duna nan benefits. Sí, pasobra e mundo digital realmente, Maria, Ta ora ku el a kuminsá habri, en bèrdat mi ta kere tin un grupo den e komunidat a kuminsá kita òf hala kita di di unda e desaroyo ei a bai. Mi sa ku tin personanan ku ta hóben mes ku ainda no no ke drenta ni ni den esei. I ora kon bo a bisa tòg kon bo por hasi el friendly sufisiente pa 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 nan por asept'é. I e otro pregunta ku mi tin pa bo, abo komo spesialista di PR, kon bo ta bai komuniká na e age group aki si social media no ta e kaminda pa yega? Well, nos nos ta bai usa nos platforms di social media, Claro. pero nan ta baby ainda tambe, nan ta golden age pero nan ta baby ainda. Pero nos ta bai hasi, nan ta bisa un old school media tour. Kiamen nos ta bai ba na bo radio, bo por yama nos. Sí. Ami mes ku mi grupo nos ta kanando dunando ticketsnan printed, ku awoki tampoko ta mucho den use, pero nos tambe kier a hasi esei. I i nos ta bai dirigí diferente gruponan aktivo Aruba, manera Kibrahacha, Movimiento di Bida, Red Cross, ku kaba nan tin nan mes un database, i i nos ta bai aserká nan. E meta no ta pa bende mil karchi. E benta pa tin hendenan ku ta bai haya informashon, pa nan hasi nan konekshon, pa nan bolbe bai bèk anto bisa awe m'a bai un dermatologist, m'a papia kuné, el a bisa mi si mi por hasi esaki esaki, bin bèk na mi ofisina. Pasobra por ta tin e miedu di pone e promé pia aden. Osea, i tambe ta un manera bo pa bo komuniká i eksigí tambe. Like, ami ta haya hopi frustrating ora mi ta traha ku bo kompañia i e ta hasi esaki òf ami lo gusta un hende bin mi kas papia di un polisa òf mi lo gusta hasi un afsprak kara ku kara, you know. Anto e ta un opportunity pa bo papia ku e personanan, no laga un drop box pero bisa nan face to face kiko. Anto mi ta kere nos ta bai haya hopi hende ku ta bai konektá tambe ku e e desafionan ku nan ta bayendo awor aki den dje. Anto bring esei forward tambe. E ta un oportunidat pa habri nan bos bek. Tremendo, tremendo. Ki orario, kua ta e orario ku boso ta bai hasi esaki? Ta bai ta for di nuebe ora di mainta te sinku di atardi. Sinku di atardi, si. Boso ta bai tin presentashon den forma di loop? No, ta non-stop. Nos lo tin e ballroom divided, lo tin un kamber ku no lo ku lo ta keda será henter e evento i nan los lo tin un kompania ku ta bai hasi kuido un exam di oido nan pa nan sa mas o menos kon esei ta traha i diferente orarionan lo tin diferente workshops again dirigí por ta ta technology por ta e ta financial manera invershon reverse mortgages kosnan ku ta again relevante na e grupo enton nan por hasi e pregunta kon esei ta benefit nan p'esei e ta ta algu ku nos Nos a tuma kada komersiante òf kada dòkter ku a bin i nos a bis'é, No, bo no ta bendiendo bo práktika den general, bo ta bendiendo e niche partikular. Ke men bisa mi kon bo trabou ta bai benefisiá mi, yuda mi, spesialmente den e grupo aki. Ke men si bo ta bai sinta ku un real estate company, e no ta bai djis gewoon pa papia di tur e kasnan ku e tin, pero e ta bai papia ku bo di tokante e proseso, si bo ta grandi, Kon bo ta bende bo kas, si bo ta buskando algo mas chikito pa maintenance, òf si bo ke keda den bo kas. Kon bo ta asesorá bo kas pa e bira mas mobile friendly. Bo ke keda den bo kas pero por ta e tin tubs, por ta e tin yen di stairs ku ta hasié trapi ku ta hasié mas peligroso pa bo. Anto ami komo un construction company no ta pa upsell you pero siña bo mas Kon mi por yuda bo pa biba mehó den bo mesun kas? Televidente, esaki ta bo programa Al Caso y nos ta scuchando pues e consehonan cu Maria ta presentando. Un di e aspectonan cu nos ta bay puntra. E tur dos invitado un parti hopi importante. Pasobra ora ku nos yega na edat aki i nos a traha pa e bienesnan ku nos tin awe, logikamente loke ta pasa den nos mente kon nos ta bai repartí e kosnan ei na un manera ku bo por bai for di e mundu aki ku un kurason trankil ku bo hasi un bon trabou. Nos sa ku tin kantidat di situashonnan unda ku herensia, e herensianan ta wòrdu armá di tal forma ku famianan ta desuní, ku ta ku tin problema ku otro, ku tereno a keda pegá i nada un pasa. Nos ta bai, nan no ta eksperto, pero sigur mi ke pasa riba e tema aki pasobra e ta un parti ku e Aruba tin nesesidat di dje. Siña ta ku nos ta bai trata esei den nos ultimo parti, no bai leu. Nos ta sigui pues trata e tema interesante i importante di loke ta vehes, edat unda ku realmente tur bo aktividatnan ku bo hasi di yòn ta kambia i bo ta bai den un etapa diferente di bo bida. Akinan mi tin e ticketnan, bo por wak e, por hasi un close up òf bo ta bai wak e mas di serka. I mi ke bisa bo ku e ticket aki e ta Golden Age Expo, e ta bai ta fei nuebe ora di mainta pa sinku ora di atardi, e ta bai ta na Alhambra Ballroom, e tin un kosto chikito di dies florin, na tur e pòmp di gasolin bo ta bai haña nan pa kumpra pa dies florin, i anos na JR Auto Center nos ta bai tin pa por regalá esnan ku no por kumpra un ticket. Anto asina ta ku nos ta bai tin algun ticket tambe den e tiendanan di JR pa asina ki nos grandinan ku sa bin serka nos por haña un ticket pa por bai e Golden Age Expo aki. Nos ta biniendo pues na e punto importante, nos ta papia awor di algo hopi importante ku ta un parti i mi ke mi ke puntra abo den e kaso Jeffrey abo ku ta ku Club Kibrahacha I bo ta un oido habrí pa tur e grandinan ei ku kisas asta tin biaha ta toka bo, ta ku sinchi pa por e hendenan aki por steun i por konta nan kosnan. Nos sa ku den e último fase di bo bida, bo propiedat, bo kas grandi, e kosnan ku bo ku bo tabata orguyoso di dje, diripente bo tin bai pensa kon bo ta bai, ki bo ta bai hasi kuné. Nos sa ku por ehèmpel na Merka tambe tin inisiativanan unda ku bo kas por wòrdu hipoteká, bijvoorbeeld ku azv ku ta bai duna bo kuidonan speshal i di e forma aki ora ku bo fayesé pues nan ta keda ku e kas i ya bo a haña e atenshon médiko ku bo tabata tin mester. Esei ta ideanan ku ya ta tumando lugar na mundu. Di otro banda bo ta haña ku yunan ta spera ku loke papai òf mama tin ta bai keda pa nan. I kon esei ta bai wòrdu hinká den otro. Pasando un tiki Jeffrey ariba e parti aki, e parti importante den nos bida ku kisas tiki hende ta papia di dje. Rafael, pa kuminsá mi ta kere hopi biaha nos ta papia di ora bo ta bira un adulto mayor E ta un problema, pero mi ta kere e ta mas bien un oportunidad, pasobra no tur hende ta yega na biba na un edad respetá asina. Anto mi ta kere den e proceso ei, mi ta kere ta oportunidadnan tin ku uno bo no mester traha mas, pero bo mester krea un forma bo mes pa bo disfruta di bida. I hopi biaha mi ta kere hopi di nos adultonan mayornan i Aruba ta konosí komo kultura un gran mayoria di hende, sea sali for di estadistica tambe di CBS, nan tin nan mesun cas eigenlijk. Esey ta nos cultura na Aruba, bo tin bo mesun cas. Anto ora bo ta yega na un edad, hopi biaha, y den añanan nos ta traha casnan grandi. Ke men ora bo ta yega bira grandi, e cas ta bira grandi pa bo, pasobra yunan a bay, e pensioen ta bira mas chikito tambe, entrada ta bira mas chikito. Ke men ta yega un momento pa ora cu bo ta drenta den fasenan asina, pa bo busca Guia konsehonan kon bo ta bai ekstendé restonan di bo bida òf kon bo ta bai biba i di ki forma bo ke biba. Anto mi ta kere na Aruba nos tin hopi situashonnan asina kaminda hendenan tin kasnan grandi pero nan entrada no ta yega pa mantené ke men outomátikamente esei tambe ta bai ten e kasnan ta bira deteriorá i e ora ei bo kalidat di bida tambe ta bai atras. Anto mi ta kere Tin hopi pensamentunan riba diferente, nos a papia ku diferente organisashonnan manera FCCA. kaminda ku hendenan por bai biba mas chikitu. Tin hopi proyektonan kaminda ku bo por bende bo kas i bai biba mas chikitu. E parti di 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 erfrecht, mi ta kere notarisnan ta hasiendo tremendo trabou dor di duna chala i eduká i guia hopi di nos hendenan, gruponan ku ta haya informashon riba kon nan ta bai deal ku nan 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 gerencianan eigenlijk. I mi ta kere ta escogencia ku nos mester nos grandinan ora of ora ta bira grandi bo mester bira bo mester ta mas konsiente di esei. Mi un di mi prome artikulonan ku mi a yega i lesa ora mi a kuminsá verdiep mi mes den e topiko ta no laga bida hiba bo asina leu ku otro mester disidí pa bo. Mi ta kere momento ku bo ta planifiká bo bida ora bo ta bira un adulto mayor bo ta baha ku penshun Anto hopi kosnan ta den bo mesun kontrol. Anto mi ta kere esei mester bira un punto di salida kaminda ku bo tin un kas, bo tin sierto bienesnan, tuma desishon na ora i di moda ku bo no ta paso bo no por bai ku nan tòg. Dus pero ku bo por laga nan den forma òf manehá nan den forma kaminda ku bo mes ta bisa esaki ta un satisfakshon, esaki mi a hasi pasobra mi a traha duru pa mi tin mi mesun e kas akinan. Mi ta kere esei lo ta un punto di salida, pero mi ta kere na e Golden Expo, mi ta kere e topikonan aki tambe lo bin padilanti. Bo ta bai adresá e topikonan aki, Maria? I mean, lo tin diferente hende, for example, like den real estate, tambe nos a caba di menciona FCCA, nan lo tei y tambe awor ki nan ta ofreciendo bibiendanan. Kimen ta un un importante, ami lo bisa, ora bo ta bai na Golden Age, bin cu bo notepad. Anto tambe bin ku bo questions nan pasobra e ta importante, e ta un un oportunidad pa bo bo saka nan un answer di nan. Sí, bo sa den un programa anterior ku mi tabata mi a realisa ku ku Raymond Maduro, konosido Raymond aki na Aruba, anto tin inventarisá na Aruba banda di 1500 propiedat ku ta pegá. Ku gewoonweg ta pegá. Aparte ku tin un parti di e propiedatnan ku supuestamente mester ta pa pueblo, nos ta mirando ku pueblo no tin akseso na dje pasobra e e demanda for di ekstranheronan, di turistanan ku kier tin un pida di nan di nan di nan kas aki na Aruba, e prijsnan a sali kompletamente for di man. Nos tin un grupo grandi di hendenan mayor ku tin propiedatnan den nan man ku nan tin ku bai benefisiá nan nan desendientenan i kua ta e mihó manera. Dus si ta bai tin informashon rònt di e tópiko aki, Maria. Sí, i mi ta kere bo ta bo bo tin also asina hopi knowledge tokante e subject einan ku bo por interkambiá ideanan. Like tin programanan ku por eksistí nan ku bo por hasi renting un room por ta pa un persona ku ta un adulto mayor unda por ta ta sosialisá ku un hende mas yòn kuné, e tin kompañia di uné, e tin un entrada ku por ta ta yud'é un tiki mas i e ta yuda keda na su kas. Pasobra si semper bo ta bai haya e balans di e personanan ku kier keda nan nan kas, pero bo tambe mester tin e herramienta pa bo ta biba mihó na bo kas. No ku bo ta lanta mainta na 70 aña anto ainda bo ta chapi, limpi, bla bla i anto bolbe ku e cycle next day. Pasobra esei no ta mehorando bo kalidat di bida. Aunke lo ta bon si ku bo por tira chapi ainda na 70. Mi ta kere hopi di nan ainda. Pero Maria, lami hasi bo pregunta, unda adu ki kua ta edat ku adulto mayor ta kuminsá? Pasobra tin hende ta kana rònt ku pa nan nan no ta den e grupo ei. Ah wel, ami ami ta den mi den mi kuarentanan, anto mi ta kere ku mes mi grupo di edat, ami mes a habri mi wowonan hopi pensando Ya, mi ta mi ta pone den e back burner, mi no t'ei yet. Sí. Pero e mas yong ku bo ta kuminsá i bo ta wak eseinan den hopi otro paisnan, e mas ku bo tine de den bo mente manera un part di bo planifikashon, e ta bai yuda mehorá ora bo ta yega einan. E ta si manera bo ta siña un mucha spar fe chikito, E tin hopi mas pa look forward, mas pa disfruta ora yega otro edad. Y tambe e ta mas aware con e kier traha su cas. Por ta di bia e ta bisa, ami si no ta bay haya cinco, seis yu, mi no mester un cas di tres, cuatro bedrooms, cu dos pa den futuro mi por ta mi tin un pa un caregiver y un pa mi. Anto tambe esunnan cu ta pensando mi no kier yu, of mi no por traha yu, nan tambe ta planifica nan bida rond di esey. So mi ta kere Golden Expo por ta ta un niche, pero ta everybody. Se men si bo ta den bo cuarentanan, bo por bai y nan cuminsa haci questions cu por ta bo ta kere cu bo pension ta bai hopi largo, bo bo lo keda surprise. Ke men, un persona cu tin 50 aña ta bisa, well, bo sa mi no ta. Mi ta hende ku ta subi Yamanote ainda òf Hooiberg, pero e no ta ekskluí bo. E por ta un punto interesante unda bo mes por wak bo mes den un mañan kua ta e kaminda ku bo ta bai tuma. Sí, den un ambiente ku ta bai e ambiente óptimo pa bo yega na e edat ei. I esei tin ku bir ku planifikashon, ku real estate, ku finansa, ku socializing, ku bo exercise, ku bo nutrishon. Ke men tur esei ta faktornan ku si bo ta kuminsá traha riba nan, nan ta bai yuda bo ora bo ta yega e edat ei. Pero again, tambe ta un opportunity pa step up, invita bo bisiñanan ku por ta no ta bai e no ta maneha auto mas, anto bai kuné un rato. Por ehèmpel, djis pa daba un ehèmpel, no? E pueblo hudiu ku a pèrdè nan pais, nan nashon, 81 aña despues di Kristu, nan a kuminsá nan diáspora tur rònt di mundu. E punto e punto mas halto di esaki tabata Segunda Guera Mundial, unda ku kasi seis mion di nan a pèrdè nan bida. Ainda e ta na televishon henter e separashon aki, pero Pa bo mira ku den nan diaspora ku nan no tabata tin kas òf nan no tabata tin un pais ku por albergá nan, bisa nan tende esaki ta bo pais, esaki ta bo tera. Anto nan a diseñá un sistema di kuido unda ku e bo yunan ya a ya a wòrdu proveé dor di nan welo. E welo a proveé pa e nietonan. Pues e persona ku ta tata di e yunan mester bai proveé pa e yunan di su yunan ku kisas ainda no tin. Anto bo ta mira tòg kon pa por a sobreviví tur e kos aki, kon kuantu preparashon esei tin i kon lihé pa nos ku no ta duna atenshon na esaki, Jeffrey, bo ta haña bo ku bo edat mayor a bula di bo dilanti bisa bo tende. Bo bida kambia dje bo padilanti asina ku ta. Si, korektamente. I mi ta kere esei ta nos mester ta prepará p'e i mi ta kere e ta bo mindsetting kon bo ta prepará pa enfrentá. Dus nan ta bisa hopi bia nos ta wòrdu prepará, nos ta lanta, nos mayornan ta kria nos, zòrg pa nos bai skol, nos ta zòrg pa nos tin nos karera, nos ta zòrg pa nos tin nos famia, pero Ora ku e yunan kuminsá bira grandi bai pafó, dus e nan bo ta den bo sinkuenta nan bai, anto e nannan bo ta bai kuminsá realisá ku bo drenta den un otro etapa di bida. Anto mi ta kere pa mi bin bèk tòg riba e Golden Expo, mi ta kere lokual ku ta wòrdu organisá ta algu i p'esei for di ministerio ta sostené esaki pasobra ta algu ku na Aruba apesar di nos retonan tin hopi servisio i produktonan bon ku ta wòrdu ofresí. Anto mi ta kere Esei ta e meta tambe pa laga e grupo sera konosí ku nan. Wak ki oportunidatnan tin. Pasobra ta oportunidatnan bo ta sera konosí kuné dia di e Golden Age Expo. Anto p'esei for di ministerio nos ta kere tambe den tipo di informashon asina, edukashon, guia ku nos por hasié huntu. Anto laga esaki ta un ehèmpel sigur pa futuro kaminda ku nos mester sigui traha riba dje i duna fasilidatnan na e grupo ku tin mester di esakinan. Tremendo, tremendo Jeffrey. Mi no sa kon abo ke elaborá rònt di dje, Maria. Well, I mean, básicamente esei ta un really bon oportunidat pa bo bai solisitá, haya informashon. Aparte di e booth ku lo tei henter dia, lo tin diferente workshops tumando lugá ku bo por drenta sinta dje sinku minüt i haya un attention, tende di kiko nan mester bisa. Algu ku bo no ta komprendé, nan tei pa bo pa djes gewoon bisa, mi ke traha un afspraak despues, mi ke sa un tiki mas tokante esaki. Mi tambe ta kere again, mi ta spera ku esei tambe ta motivá Personan ku awoki no tin un programa dirigí na na adulto mayor, wak kon nan ta habi espasio, kon nan manera kiko kiko nan tin pa ofresé e gruponan. Anto the most important ta tambe ta un evento pa sosialisá. Anto nos sa ku esei ta elemental pa active aging, pa personanan keda sano ta depende den nan den nan nucleo. Ta depende di un hende ku bo por yama, depende di un hende ku ta bai check riba bo, ku bo tin un hende pa papia tokante e weather. Manera nos tabata papiando durante e break, e e tambe tin ku ber ku e trato ku bo ta di un adulto mayornan. Mi tabata bisa Rafael ku Jeffrey ku amo bai Plaza Bookshop e otro dianan, anto ta tin un manera ku ta un tiki frustrá pasobra tur kos a ta digital. Anto el a bisa, bo sa, juffrouw, danki Dios, ami tin 82 aña, imagina nan esunnan ku ta bieu. Anto, ban, ban habri nos, nos, right, nos mente pa nan, nos komunidat pa nan. Pero ta un mindset, Maria, ta un mindset. E ta un mindset. E ta un bon joke i e ta un mindset Pero tambe. e manera bisa mi, stret, e tata, el a bisa, ya, el a sinti piká pa esunnan bieu, pasobra, ya, danki Dios así por. I, i e bèrdat ta, tin hendenan ku ta keda unmobile i unsocial hopi mas yòn. Korekto. Hopi den nan 55, nan a kuminsá bira mas ermitaño, mas ermitaño, por ta nan pareha a pass away, por ta nan ta ta caretakers nan mes. Ta importante pa nan nos inkluí nan bèk. You know, ku nan ta sinti ku nan ta parte di un komunidat. I e bunita di e komunidat aki mi di adulto mayor, mi ta sinti ku bo por bai un un pool activity, hasi exercise i no konosé niun hende i sali ku amiganan. I en bèrdat, i pa nos klausurá, danki Jeffrey, danki tambe Maria. Maria, promé ku juli mi kier laga un espasio habrí pa bo, si bo kier trese algun otro ekspertonan ku ta bai ta presente e dia ei, mi ta duna bo e oportunidat den programa Al Caso pa bo probechá di dje. E ta hopi importante pa nos por visualisá den ki direkshon nos ta bayendo. E ta un bon inisio, Golden Age Expo. E kòrbon, e ticketnan ta optenibel na tur pòmpstashon, na tur e valeronan, asina nan yama tambe. Na Aruba bo bai kumpra un ticket. Nos ta bai tin algun ticket sigur optenibel den tur e tiendanan di JR komo regalo pa nos klientenan mayor di 60 ku tin interes pa por bai esaki. Pa finalisá sigur mi ke bisa tin biaha ta jammer ku un persona ta yega na e pinnacle di su bida, na e punto mas halto di su bida, akumulá tur e konosementu ku e tin, anto despues e tin ku retirá. I esei no ta wòrdu probechá. Danki pa mira i danki pa skucha i sigur invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kier.